шәаагоит, акыр иаԥсоу аветеранцәа. Аусура ҳалагаанӡа аԥхьаӡа ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, Аконституциа амш. Аконституциа Аԥсны жәлар инрыдыркылоз аамҭа уадаҩқәа рхаануп. Уи аамҭақәа аԥызҵаз, алшара ҳзаԥызҵаз аветеранцәа шәоуп, гәымшәара аазырԥшыз, ҳажәлар еиқәзырхаз, ҳажәлар рԥеиԥш иазхьаауаз, изықәԥоз шәоуп. Аибашьра хлымӡаах ҳазнысыз ианакәызаалакгьы аветеранцәа шәыхьӡ хьтәы нбанла иазаанхоит, абиԥарақәа иргәалашәартә убас алшара аҭагылазаашьа иаԥышәҵеит. Ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иреиҳаӡоу абиԥара ҳәа иазаҳԥхьаӡоит сара хаҭала, даҽа биԥарак иаҵанакуа иаҳасабала шәҿаԥхьа схырхәоит, аветеранцәа дызусҭазаалакгьы еилых ҟамҵакәа, зыԥсадгьыли зыжәлари бзиа ибаны еиқәзырхаз, шәара анҵыра ду ҳазшаз ишәаҭәеишьааит. Иахьа снапы аҵасыҩит аусԥҟа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟны аԥҵара аветеранцәа рсовет. Ари иахәҭоуп ҳәа иазысԥхьаӡо, ари баша гәаанагара ахеимаҳдо ҭагылазаашьа змоу аплощадка ҳәа изаҳҳәо акәӡам. Сгәы иаанагоит, ари аусура ихацҳаркуеит еиуеиԥшым апроектқәа, ижәдыруеит, уажәтәи аамҭа, имариам аамҭа аҟны ҳазегьы ҳажәа еибыҭаны, ҳажәа еицылхны мҩак ҳаицықәымлар, даара аамҭа уадаҩқәа ҳарҭагылоуп. Акыр иаԥсоу аветеранцәа, ара уажәы иара асовет азҵаарақәа рышҟа ҳаиасаанӡа изгәасҭар исҭаху убриоуп. Акыр ҳзы алкаа хадоуп аҿар реиҵааӡара аус. Уажәааигәа Аԥсны аминистрра, аҵара аминистрра адҵа рыҭан Аԥсны ашколқәа рҿы, Аԥсны аҵараиурҭақәа рҿы доусы ҵараиурҭацыԥхьаӡа, школцыԥхьаӡа ветеранк дахыԥхьаӡаланы, иаҳҳәозар, кураторство зиуа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа. Хәыҷык абри абиԥарақәа реимадара азҵаарақәа рҿы хәыҷык еизааигәаҳҭар ҳҭахуп. Иахьа убас аҭагылазаашьа ыҟоуп, аинформациа аганахьала даара ҳкәадоуп. Ижәдыруеит, жәларбжьара ирымоу алшара дуқәа, аинформациа ахархәагақәа дуқәа, урҭ ҳрацлабны аҭагылазаашьа аԥҵара ҳцәыуадаҩуп. Финанслоума, маҭәарлоума, даҽакы, даҽакала, аха ҳарҭ иҳамоу алшара ҳамоуп ашкол аҿы аиҵааӡара аусқәа ахархәара. Убри ахархәара хымҩаԥаҳго аветеранцәагьы убра ирӷьажәҩаны иҳалагылазар ҳҭахуп. Иахьа аҵара зҵар зҭаху аҿар уҩыза алшара рымоуп. Иҟоуп еиуеиԥшым асоциалтә ҭагылазаашьа, аинформациатә ҭагылазаашьа, уаанӡа еиԥш аинформациа аиура, ахархәара шыцәгьаз еиԥш иахьа ицәгьаӡам. Аха убри аинформациа ҳҿар ирзаанагои? Ирзаанагома уаанӡа иҳамаз, ҭоурыхла иҳамаз ахнықәкышьа, аԥсуара, адоуҳа, уи ыҟаӡам. Уи хаанханы ихыҟоу иара ныҟәызго рҟноуп. Аԥсуа милаҭ, аԥсуа хныҟәгашьа здыруа амилаҭ рыҩныҵҟоуп. Ҳазегь ҳаицхырааны абри ҳҿар реиҵааӡара аус аҟны даара ус хадоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Аҩбатәи азҵаара, иахьа ибзиаӡаны иаҳдыруеит ҳветеранцәа рҭагылазаашьа. Аӡәырҩы ҳветеранцәа иахьа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Аҳәынҭқарра хахьымӡогьы ыҟоуп. Аҳәынҭқарра зегьы здыруа ҳара, са схазоуп изысҳәо, аӡәгьы ҳаҟаӡам. Шәара шәгәаанагарак ҳаҳар ҳҭахуп, шәара шәажәалагала ҳаҳар ҳҭахуп. Џьара ацклаԥшра заҳцәмаҷхогьы ҳбоит. Убри зегьы абас ҳхы ааилакны, гәаанагарак ҳазцәырҵны амҩа иқәҳҵар, иаҳа аус арманшәалоит ҳәа изысԥхьаӡоит. Уи асоциалтә ҭагылазаашьа, уи амедицинатә знеишьа, ижәдыруеит, иахьа ҳветеранцәа ԥыҭҩык нхара ҭыԥлагьы рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Апенсиа змоуа дубап, ну, уи ихҳалшо ҳҽахьаҳкӡо ҳаҿуп, аха ихҳалымшогьы, ихаҳамбогьы ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа рацәоуп. Убри азы ас еиԥш иҟоу асовет аԥҵара, иашоуп, ҳаизызԥхьаӡоит. Ижәдыруеит, иахьа Аԥсны Аҳәаҭа Ахада ихаҭыԥуаҩыс исывагылоу аҷкәын ибзиаӡаны дыжәдыруеит, Беслан Владимир-иԥа. Ишәасҳәар сҭахуп, абарҭ алхратә процессқәа ҳанрылагоз, сара агәра ганы сыҟан, ииашоуп ҳәагьы иазԥхьаӡоит, иахьа аҳәынҭқарра ахадара ируаӡәку аветеранцәа рҟынтәи дзаҭаху. Избан акәзар, шәара шәеилеибакаареи, шәара шәусеицушьеи, шәара шәгәаанагареи шеиқәшәо еиԥш, сара даҽа биԥарак итәы исзеилымкааргьы ҟалоит. Уи ҳабацәагьы аибашьра иахыҵт, уи аибашьра зхкьымсыз ҳаҟаӡам, аха ҭеиҭԥшла, азнеишьала абри иашоуп ҳәа изысԥхьаӡом. Убри азоуп сара алкаа зыҟасҵаз. Беслан Владимир-иԥа ихәҭоуп, даԥсоуп, уи иаԥсоу аветеранцәа аӡәгьы ыҟаӡам, аха уажәы аҭагылазаашьа злаҟоу, аполитикатә процесс злаҟоу абас еиԥш изысԥхьаӡеит. Иара игәаанагарагьы убас иҟоуп, абас еиԥш аусеицура аҭахуп ҳәа, убри ижәдырыр сҭахуп, ҳара ҳаилибакааны, иаҳҳәо акны ҳшызнеиуа.